الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عبده الذي اصطفى نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن نهج بنهجه واقتفى بأثره وسلم تسليما كثيرا وبعد أحبة في الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Tenne sa'u lamalara tawhiidu fadlenna tawhiidu hayishshanno wonjala yaanno baabe la'ne macarrashasino hakkoye giddo ma tamaarroommoro Sheekh Muhammad Abdul Wahhaabi rahimahullah istinbaaxa asse biyaansi lemoo naxiwe aleenni lemooti ajjaakkita kiire kuleyonketa la'ne sa'noommo. Tewo kayi Allah faqqadiha ikkiha ikkiro Baabu man haqqaqa tawhiida dakhala jannata bighayri hisaabi yaannoha la'neemmo. Baabu man haqqaqa tawhiida dakhala jannata bighayri hisaab. Tawhiida buuxiyo manni tawhiidasi qulleessiyo manni jannata eanno bighayri hisaabin maloositto maloositta kone mamira higi konne mami abbitta yinanni cinqe giddo eikki hisaabe idimekki ikko guditto maloossa sayisitto egennokkina cinqete eessinikki maganu jannata fadlesinni eessannosi yaanno sheekichu. Man haqqaqa tawhiida tawhiida haqqaqa yaa kallasa yaate.